Ha'u Boni Margon, iha programa Sista. Istória kona-ba artista. Promove ita-nia artista. Hello, Sista. La sente katak GMN halo aniversáriu ba dala haat ona. I iha aniversáriu ida-ne'e, la hanesan ho aniversáriu baibain iha GMN TV nian ba iha tinan ida rua nian, tanba ita hatene katak agora ita sei iha serka sanitária nia laran, COVID-19 ninian. Tanba ida-ne'e, ba kolega sira, ba Sista Lover sira, ba timoroan tomak nafatin iha distánsia sosiál nia laran, fase liman ba beibeik, tuir nafatin regras protokolu ninian. Di'ak, la haluha hatete ba Sista Lover sira katak roupa ne'ebé mak ha'u uza, vestuáriu ne'ebé mak ha'u uza, nafatin uza husi Lita Gallery, wardrobe husi Lita Gallery. So thank you so much ba mana Lita. Espera ba oin kolabora nafatin hamutuk ho programa Sista. Di'ak, ita ba informasaun dahuluk ninian, hanesan ohin ha'u dehan katak aniversáriu GMN TV ninian ne'ebé mak mai daudaun. I espera idade ne'ebé mak sei nurak ida-ne'e, maibé ami nafatin fó programa-programa foun ba Sista Lover sira, ba Timor, timoroan tomak, no mós informasaun husi rai-laran no mós rai-liur ninian, ne'ebé mak kredivel, imparsiál, no mós ba timoroan tomak, ba Sista Lover sira, espera katak programa-programa sira ne'ebé mak ami fó sai ba ita-boot sira, inspira nafatin ita-boot sira, liuhusi programa ne'ebé mak ami prodús. Yap, Sista Lovers, iha GMN aniversáriu ba dala haat ninian. I artista barak tebes mak hato'o sira-nia votos de parabéns ba GMN TV. Iha mós Marvi, iha Gerson, iha Bepi, iha mós Memi. Hato'o sira-nia votos de parabéns ba GMN TV, hato'o sira-nia krítiku, sira-nia kontente bele faz parte mós iha GMN nia tinan ida-ne'e. I sira hato'o sira-nia votos de parabéns ba GMN TV, atu nune'e GMN TV ba oin nafatin, kria nafatin programa foun, fó nafatin inspirasaun ba kolega sira hotu iha rai doben ida-ne'e. So, husu mós ba Sista Lover sira, ba timoroan tomak, ami presiza nafatin ita-boot sira-nia krítiku, sujestaun ne'ebé maka konstrutivu atu nune'e ba oin ami di'ak liután. So, check it out. Sista, tinan haat ona ami hamaluk ita-boot sira hodi oferese informasaun no divertimentu ba ita-boot sira. GMN ne'ebé hala'o nia aniversáriu dahaat iha situasaun difisil, nafatin hakarak anima GMN Lover hotu iha ne'ebé hanesan jestu de agradesimentu ida ba maluk haree-na'in sira. Maske iha situasaun difisil, maibé maluk múzikus timoroan sira nafatin servisu hamutuk ho GMN TV hodi lori Timor ba mundu. Ya, aumenta tinan, oinsá hanorin mai ita atu sai maturidade liután. Maturidade iha lideransa, maturidade iha konfiansa, maturidade iha servisu hamutuk no profisionalidade. Hirak ne'e hotu sai bukae ba futuru nian. Sista, maluk múzikus timoroan sira ne'ebé mak prenxe iha aniversáriu dahaat iha ne'ebé maske hala'o ho simples, maibé ida-ne'e hatudu katak hakarak agradese ba konfiansa tomak ne'ebé fó ona durante tinan haat nia laran. Iha aniversáriu dahuluk, daruak no datoluk to'o mai iha dahaat, maluk artista sira hanesan Marvi, Gerson, Memi, sira-nia servisu hamutuk ida ne'ebé di'ak tebes ba GMN TV. Tan ne'e, iha aniversáriu dahaat ida-ne'e, Marvi hateten prezensa GMN TV ne'ebé mak ho programa oin-oin bele sai motivasaun ba ema hotu. Olá, ha'u Marvi. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia pontus parabéns ba GMN TV ne'ebé mak halo ona tinan haat. Wow, ita la espera katak tinan haat ona. No espera i dezeju boot ba GMN TV atu sai nafatin station TV ida ne'ebé mak fó motivasaun ba ema hotu, fó berita ne'ebé maka furak liután ba ema hotu-hotu bele nonton i bele halo tuir i liuliu ba kru-kru sira ne'ebé mak servisu iha GMN TV ba imi atu hetan nafatin saúde di'ak, hodi nune'e ita hamutuk bele hodi GMN TV ba mundu. Marvi nia esperansa boot tebes ba GMN katak nafatin ba oin, tanba tuir nia, liuhusi publikasaun média nian mak ema hotu bele koñese. Durante ne'e ita hotu haree katak GMN TV sempre hato'o informasaun ne'ebé ke furak iha kada sira-ninia programa, hodi nune'e ha'u sente ida-ne'e kapás tebes i furak tebes atu hakarak atu nonton hela de'it. Entaun, ho tinan haat ida-ne'e GMN TV nafatin ba oin, GMN TV nafatin fó informasaun, motivasaun ba joven sira, ba ema hotu-hotu ne'ebé maka interesante ke tebes hakarak nonton programa sira ne'ebé mak GMN TV hodi hatudu. Hodi nune'e ami hakarak GMN TV nafatin ba oin, nafatin ba oin, nafatin hodi Timor ba mundu, tanba liuhusi média mak ita Timor ema hotu bele koñese. Ya, múzikus foin-sa'e timoroan ne'ebé mós fó ona nia kontribuisaun boot tebes ba GMN TV mak Gerson Oliveira. Sista, iha aniversáriu daruak GMN TV ninian, Gerson Oliveira mós hetan konfiansa sai hanesan brand ambassador ba GMN nian. Nafatin nia iha esperansa ne'ebé boot tebes ba GMN, ne'ebé mak maske foin tinan haat, maibé oferese ona programa barak tebes ba públiku durante tinan haat nia laran. Olá, ha'u Gerson Oliveira. Hakarak fó parabéns ba Grupu Média Nasionál, GMN TV, ne'ebé ke halo tinan ba dala haat. Espera GMN sei susesu liután iha Timor-Leste, iha liuliu iha média Timor-Leste ninian, GMN sei susesu liután. Maske foin tinan haat ne'ebé ita haree katak progresu ne'ebé ke kapás loos. Iha programa ne'ebé ke barak, programa hanesan agora daudaun Sista. Em nome kolega artista sira hakarak fó obrigadu barak ba GMN tanba bele halo ona programa Sista hodi promove ita-ninia múzikus ou arte, artista ninian, parte arte ninian. Obrigadu ba GMN. I programa sira seluk ne'ebé ke ita hotu hatene katak programa GMN Hadomi, programa sira ne'ebé ke iha GMN ninia mahon, ita hotu hatene katak. Maibé fiar katak ho tinan haat ne'e ba oin sei di'ak liután i sei susesu liután. Gerson Oliveira fó sujestaun ne'ebé di'ak tebes. Nia fiar katak GMN TV sei sai di'ak liután. No nia parte mós husu atu GMN TV tenke koko atu hadi'a fallansu sira ne'ebé mak iha. Ha'u hanoin la'ós tanba hanesan parseiru GMN nian, kleur ona. Maibé iha fiar katak fallansu ne'ebé ke iha, GMN sei hadi'a ba oin di'ak liután. Ita hotu hatene katak ita ema moris la sees husi sala. Tanba ne'e, fallansu ne'ebé ke mosu, fiar katak GMN sei hadi'a di'ak liután ba oin. No presiza mós audiénsia sira-ninia suporta, atu nune'e krítika sira ne'ebé ke durante ne'e fó, atu nune'e bele hadi'a di'ak liután GMN ba iha futuru. Hanesan ema múzikus, oinsá haree ba ezisténsia GMN nian durante tinan haat nia laran, iha komunidade nia leet, ita haree katak GMN média ida ne'ebé ke sempre iha situasaun saida de'it. Ne'ebé ke ita hotu hatene katak hato'o inspirasaun komunidade ninian, ema kbiit-laek ninian, buat sira ne'ebé ke durante ne'e GMN fó sai, ita hotu hatene katak ida-ne'e ne'e mosu GMN iha komunidade ninian, durante ezisténsia GMN ninian ne'e, ita haree katak hanesan múzikus, ha'u haree katak GMN ajuda tebes, haree duni katak sira, GMN sai nu'udar liman, ain no tilun ba komunidade. Ba komunidade, ba ita ninia belun sira, liuliu ba belun Gerson sira. Hakarak hatete de'it katak nafatin hadomi GMN no akompaña programa sira ne'ebé ke GMN fó sai ona, iha ne'ebé de'it, no nafatin fó suporta, atu nune'e fó krítika ne'ebé ke ema hatete katak kritik membangun, atu nune'e GMN bele hadi'a, bele di'ak liután ba futuru. Dala ida tan, parabéns ba GMN TV, ne'ebé ke halo tinan ba dala haat. Susesu liután ba futuru, ba La'o, espera ke tinan haat ne'e bele hadi'a di'ak liután ba oin, atu nune'e bele lori Timor ba mundu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, GMN. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Múziku senior Memi hamutuk ho nia banda Talik Murak fó apresiasaun ba GMN TV ne'ebé la'o ona to'o tinan haat. Maske foin mak hahú atu harii ai-riin haat ne'e, maibé halo ona buat balu iha rai ida-ne'e. Liuliu oinsá promove maluk múziku sira. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Parabéns ba GMN ne'ebé mak halo aniversáriu ba dala haat. Susesu nafatin iha futuru. GMN, lori Timor ba mundu. Memi hamutuk ho banda Talik Murak hato'o nia agradesimentu ba GMN TV no Sista iha ne'ebé sempre promove sira. Iha biban ida-ne'e ami hakarak agradese tebetebes ba GMN TV, ao mesmo tempo hato'o ami-nia parabéns ba aniversáriu dahaat. GMN nia ezisténsia iha Timor-Leste ne'e importante tebetebes, maske foin maka tinan haat maibé halo buat barak ne'e. Iha área informasaun, edukasaun, iha área divertimentu ninian, ho sira-nia jornada de tinan haat, fó ona kontribuisaun boot tebetebes ba mundu tomak, liuliu iha Timor-Leste. Para depois, ema barak bele asesu ba informasaun ne'ebé mak mai husi fontes verídikas. Divertimentu ne'ebé mak sira fó mós GMN liuhusi nia programa Pro Memória, programa Sista, bele fó ona biban ba artista jerasaun foun sira atu espresa sira-nia talentu no sira-nia poténsia. Tan ida-ne'e mak ha'u pesoalmente ho ha'u-nia oan Talik Murak, ami-nia orgullu boot tebetebes ba GMN TV, ba ita-boot sira-nia ezisténsia, maske foin tinan haat. Nurak hela, mas imi halo tiha ona buat barak ida, ne'ebé ami-nia orgullu ne'e rohan-laek ba imi. Parabéns dala ida tan ba GMN TV, hamutuk ho GMN TV, ita lori Timor ba mundu. Susesus nafatin GMN. Média sempre iha obstákulus no dezafius. Kona-ba ita-boot sira-nia ezisténsia durante tinan haat, iha progresu barak tebetebes mak ha'u rasik sai sasin ho ha'u-nia matan rasik, iha programas barak mak ami-nia grupu ha'u ami envolve. Ne'ebé ami haree dehan katak atu ko'alia kona-ba susesus ita-boot sira-nia ezisténsia iha tinan haat ne'e, 80% ne'e di'ak tebetebes tanba ita-boot sira-nia kualidade, kona-ba ita-boot sira-nia kualidade vizuál ninian, ita-boot sira-nia ekipamentus, rekursus umanus, maske limitadu, mas ita-boot sira halo buat barak ho ita-boot sira-nia profisionalizmu, servisu la kole. Ne'ebé ha'u haree husi pozitivu ninian buat barak mak di'ak. Iha ida rua mak seidauk di'ak, mas ne'e tanba ho situasaun ida Covid ninia situasaun ne'e halo buat barak mak sei paradu hela, ne'ebé ami hatene katak imi iha programa di'ak furak barak tebetebes, só ke por enkuantu ne'e ladauk bele halo tanba situasaun mak la permite. Mas ami espera dehan katak ba oin GMN sei nafatin susesus ho ita-boot sira-nia profisionalizmu, ita-boot sira-nia dedikasaun ida ne'ebé mak di'ak la iha. Ami-nia hanoin ba futuru ne'e, atu hadi'a ne'e, ami hakarak dehan katak talvés kona-ba informasaun, notísias, buat sira-ne'e, ba ami ne'e di'ak loos ona. Presiza hadi'a tan iha área rekursus umanus, para depois ita-boot sira-nia profisionalizmu ne'e di'ak liután. Ami hanoin mós ita-boot sira-nia materiais, hanesan kámera, buat sira-ne'e hotu, sound system ne'e di'ak liután, para depois ita mós bele konkorda, ita mós bele kompete ho televizaun partikulár nasaun seluk, tanba por enkuantu daudaun ita-boot sira uza ona HD, ne'ebé ninia figura, imajen sai ne'e furak tebetebes, ami apresia, mas ami hein dehan katak labele kole atu hadi'a, hadi'a, hadi'a beibeik, para depois ita-boot sira-nia susesus, ami-nia orgullu. Alein iha Memi, Bepi ne'ebé mós sai hanesan múzikus foin-sa'e ida ne'ebé sempre koopera di'ak tebes ho GMN TV. Liafuan furak husi nia katak, prezensa GMN ho kualidade HD sai hanesan kór foun ida iha Timor-Leste. Ha'u haree GMN hanesan televizaun, la'ós televizaun de'it maibé ho rádiu, ho média ida ne'ebé mai ho kór foun ida Timor-Leste. Hanesan ita hotu-hotu hatene katak GMN mai ho ninia kualidade ke diferente uitoan ho HD. Ida-ne'e buat ruma foun ke Timor-Leste iha durante tinan ruma nia laran, agora tinan haat ona. Lori mós hanesan kór foun em termos de aprezentasaun, notísias. La'ós ida-ne'e mós mai ho divertimentu oin, ida mak hanesan Sista, ke lori informasaun oioin, notísias ruma ne'ebé mak up to date. Ida-ne'e mak buat ida ke hanesan sai mós hanesan orgullu boot ida ke GMN lori ba Timor-Leste. Ho ekipamentus oioin ne'ebé mak GMN iha, ho ninia aprezentasaun, tipu de maneira de aprezentasaun, maneira de aprezenta la'ós de'it notísias, maibé mós hanesan múzika, ho tan ninia programa sira seluk, ida-ne'e tau mós hanesan GMN iha parte ke diferente, no ita hein katak bele sai di'ak liután ba futuru. Ha'u hanoin, ke atu krítika, ha'u sente seidauk, tanba se karik buat ne'e foun loos. I tuir ha'u-nia esperiénsia katak notísias sira ne'ebé sai dala ruma mak iha hanesan mikro, em termos de hanesan aprezentasaun notísias, mikro mate ou sei lá, wainhira hanesan, por ezemplu, aprezentadór ko'alia, liafuan la sai, ou dala ruma mós sonu mate, ida-ne'e, ou sei lá, kuandu wainhira tranzisaun ba fali husi, hanesan, por ezemplu, husi kampu mai fali estúdiu, ida-ne'e tranzisaun mak seidauk smooth ida. Ida-ne'e dala ruma ita nota kuandu wainhira ita nota, haree notísias, ida-ne'e kesalahan téknika karik ita bele hadi'a ba futuru. Ida-ne'e de'it, mas em jerál kapás ona. Tuir Bepi, GMN presiza aumenta tan programa foun sira, hanesan quiz, ou bele mós iha tipu The Voice, atu nune'e bele aumenta liután rating viewers. Tenke haree mós persentajen boot ba iha divertimentu. Sei presiza tan informasaun, la'ós informasaun, programa barak liután. Hanesan karik, deskulpa, situasaun COVID mak ita labele hatama programa barak, hanesan, por ezemplu, além de Sista, maibé se bele karik, além de múzika semanál, ho seluk tan karik ita mós bele iha hanesan quiz sira. La'ós quiz de'it maibé, se karik ita mós bele iha hanesan The Voice, tipu de The Voice, tipu de Idol. Para halo buat ne'e hanesan, por ezemplu, SRTI karik ema dehan Indonesian Idol, hanesan Timor nian karik Timor Idol, ke bele halo mós rating ema viewers ne'e aumenta tan. Tanba dala ruma, se ita ninia média sira maka aprezenta notísias barak liu, ita sei, hanesan buat ida karik ita ninia hanoin ne'e ba liu iha situasaun ida agora daudaun reál ne'e. Maibé se ita tama ho divertimentu, persentajen barak liu duké hanesan notísias, duké hanesan ho buat ruma ne'ebé mak bele halo ema haree barak liu. Agora daudaun ne'e ema hotu-hotu iha média. Entaun, mas, por ezemplu, saida mak ita bele aumenta tan GMN mak buat ruma ne'ebé bele fó divertimentu ba ema barak liután. Além de quiz, além de kompetisaun, karik iha mós comedy sira-ne'e. Halo hanesan acara comedy sira, hanesan live show, hanesan ini, por ezemplu, Indonézia nian ini talk show, ou sei lá mós hanesan uza mós ita ninia, por ezemplu, hanesan talentu sira ne'ebé mak iha, hanesan comedian sira-ne'e. Para halo divertimentu barak liután, hodi bele haree katak nia rating ne'e la'ós de'it husi haree notísias, maibé mós husi parte divertimentu nian. Ho COVID ninia situasaun, ha'u labele ko'alia barak ida. Tanba ita haree mós ba limitasaun husi ita ninia interasaun ba malu. Depois, iha parte ida mós, katak ho situasaun mak halo repórter sira, halo ita-boot sira atu tun ba kampu mós tenke kuidadu. Entaun, iha mós ninia efeitu, ninia parte ke ladún hanesan, ka ema dehan katak minus point, minus point husi situasaun ne'e ba iha televizaun rasik ka média sira. Ida-ne'e mós sei parte ida ke ita bele dehan katak la'ós kulpa média ninian, ou la'ós kulpa husi GMN, maibé mós ba, se karik ba oin atu hadi'a liután, presiza mós hanesan ekipa ruma ne'ebé mak bele sai boot liután, hodi bele hanesan atende husi parte oin, maibé husi ha'u-nia pesoál, hanoin pesoál katak ita labele halai sesu saida mak ita bele agora daudaun, liuliu situasaun COVID ninian. Ne'ebé saida mak iha ne'e sufisiente, mai iha ha'u-nia pesoál. Ha'u-nia parabéns ba GMN ne'ebé halo aniversáriu ba dala haat. Hein katak ho tinan ida-ne'e, bele ba oin di'ak liután, no la'ós hanorin de'it Timor nia naran iha Timor-Leste, maibé mós iha mundu tomak. GMN, lori Timor ba mundu. Jessie Lopes, hanesan kantora no joven foin-sa'e ida, hato'o nia parabéns ba GMN TV, ne'ebé mak sempre promove joven sira, no sempre fó sai informasaun ne'ebé kredivel. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, GMN. Happy birthday. birthday no parabéns, parabéns, parabéns ba GMN TV ne'ebé maka halo ninia aniversáriu ba dala haat. Espera katak GMN TV sei sai nafatin média ida ne'ebé maka fantástiku liután, no mós espetakulár liután ho programa sira ne'ebé maka GMN TV iha, ho nune'e bele sai média ida ne'ebé maka númeru 1 no favoritu ba iha Timor laran tomak no mundu. GMN TV, lori Timor ba mundu. Oke di'ak, ba GMN TV lovers sira hotu, liuliu ba maluk timoroan sira tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Nu'udar artista foin-sa'e ida, orgullu no apresia tebetebes ba iha média Timor-Leste liuliu ba GMN TV rasik, ne'ebé maka ho ninia ezisténsia, ne'ebé maka sempre promove artista sira, la'ós de'it artista, maibé ba mós fó sai informasaun ne'ebé maka mesak, kredivel. I depois, bazeia ba esperiénsia ne'ebé maka GMN TV iha ona, ha'u hanoin ida-ne'e furak tebetebes. Hodi nune'e GMN TV bele hadi'a liután ninia programa sira ba iha futuru. Liuliu ligadu ho ita ninia situasaun ne'ebé maka agora daudaun ita enfrenta katak, maske agora daudaun ita enfrenta hela pandemia COVID-19, maibé husu nafatin i rekomenda nafatin ba GMN TV atu nafatin kria programa sira ne'ebé maka di'ak i furak liután, liuliu iha parte entretenimentu ninian, hodi nune'e maske tanba agora daudaun ita haree katak ita-nia maluk sira ne'ebé maka iha sentimentu ne'ebé maka ta'uk, dala barak sira lakon esperansa, sira frustrasaun, depresaun, buat barak tebetebes. Ho programa sira ne'ebé maka iha, hafanu nafatin ita ninia sosiedade no komunidade liuliu povu timoroan tomak atu labele ta'uk, atu labele lakon esperansa, maibé fiar nafatin iha Aman Maromak, nafatin ita iha asaun ida ne'ebé maka di'ak, kolabora nafatin ho ita-nia estadu sira, ho nune'e ikus mai ita bele trava ita ninia COVID-19 ida-ne'e, ikus mai ita bele atualiza fila fali no funsiona fila fali ita-nia atividade sira iha rai-laran. No mós bele sai di'ak liután iha futuru mai. Espera katak GMN TV nafatin kria programa sira ne'ebé maka kriativu, hodi nune'e bele anima nafatin ita-nia maluk sira, maske iha ita ninia situasaun pandemia COVID ida-ne'e. No Jessie mós espera GMN bele sai televizaun ne'ebé kriativu liután. Jessie nu'udar kantora famoza ida, orgullu no apresia ba média GMN TV ne'ebé mak la baruk no la kolen atu motiva nafatin artista sira rai-laran ninian. Nu'udar artista, orgullu no apresia nafatin ba iha média GMN TV ne'ebé mak la baruk no la kolen, ne'ebé sempre promove artista sira tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Kuaze obra no produtu sira ne'ebé mak artista sira iha GMN TV sempre prokura, sempre buka, atu nune'e bele promove nafatin. Maske balu la iha oportunidade atu bele share sira ninia obra sira hodi sai ba públiku. I maske mós iha ita ninia situasaun reál ne'ebé maka ita agora daudaun enfrenta katak artista barak ne'ebé maka iha Timor laran seidauk hetan oportunidade hanesan nasaun sira seluk hodi uza hanesan plataforma sira, hanesan YouTube sira ou ligadu ho sira ninia talentu ne'ebé maka sira iha, ho ikus mai bele hetan rendimentu ka ida-ne'e sai nu'udar servisu profisionál ba sira. Maibé GMN TV nafatin promove artista sira ninia múzika. So nune'e ha'u apresia tebes ba GMN TV tanba la'ós de'it iha kona-ba múzika, maibé iha mós programa ida kona-ba sista ne'ebé maka sempre fó sai artista sira ninia atividade, oinsá ho sira ninia planu, ne'ebé ida-ne'e ha'u apresia, orgullu tebetebes, maske média ida ne'ebé maka foin moris, maibé iha ona ideia ida ne'ebé maka furak, hodi nune'e bele promove liután ita ninia artista rai-laran. Bravo. Tuir ha'u-nia observasaun rasik ne'ebé maka durante ne'e ha'u haree, além de GMN TV fó sai kona-ba sira ninia programa ne'ebé ke furak hanesan entertainamentu no kona-ba múzika nian, maibé sira mós la haluha nafatin tau iha prioridade atu fó sai informasaun sira ne'ebé maka kredivel, liuhusi ita ninia Sentru Jestaun Integradu, liuhusi ita ninia Organizasaun Mundiál de Saúde, i programa sira seluk ne'ebé maka ligadu ho ita ninia oinsá para atu bele rekupera fila fali no mantein nafatin edukasaun, maske de agora daudaun ita enfrenta hela situasaun ida-ne'e, hodi nune'e ita hela de'it iha uma, maibé sira mós iha programa ne'ebé ke furak tebetebes, hanesan eskola iha uma, depois ha'u mós sempre akompaña kona-ba grande entrevista, no mós atividade sira seluk ne'ebé maka GMN iha, no liuliu tan maka hanesan programa sira ne'ebé maka muitus importantes, hanesan notísia sira. Ida-ne'e sempre nafatin up to date. I ha'u gosta tebetebes i sempre kalan-kalan ho família sira hotu gosta nonton média ka ou notísia husi GMN TV tanba informasaun ne'ebé maka fó sempre loos no krediveis. Iha ne'e ha'u atu liga, fó uitoan komentáriu ligadu ho ita ninia dezenvolvimentu múzika iha Timor ba iha situasaun agora daudaun ita hotu-hotu hatene no enfrenta katak, sin ke, klaru ke múzika iha Timor-Leste agora daudaun la'o tuir de'it ema bele dehan katak apa adanya. Ne'ebé sira bele prodús múzika rasik ho beat sira ne'ebé maka iha no fasil atu nune'e sira bele fó sai ba iha públiku, liu tuir hanesan plataforma sira hanesan média sosiál, YouTube, i depois ida-ne'e dan. I situasaun ida-ne'e difisil tebetebes tanba ligadu fila fali uluk istória ka ou ita ninia artista senior sira ne'ebé maka uluk sira ninia karreira múzika la'o. Di'ak tebetebes tanba maske ho populasaun ne'ebé maka ki'ikoan, maibé sira konsege uza sira ninia obra rasik hodi sai hanesan bele prodús ba iha CD. No fim, sira bele fa'an i sira bele hetan rendimentu i ha'u hanoin katak ida-ne'e ba sira hanesan sira-nia servisu ida ne'ebé maka bele hamoris ka atu bele sustenta ona sira ninia vida. Maibé liga ho situasaun agora, susar tebes tanba ema hotu-hotu asesu ba teknolojia. Buat barak ne'ebé maka ema bele asesu ho fasil. Hanesan média sosiál, Facebook, YouTube. No, infelizmente, iha Timor-Leste agora daudaun, ita seidauk iha plataforma hanesan YouTube ne'ebé maka sai hanesan legalmente. Ho nune'e bele difikulta ita ninia artista sira, ema hotu-hotu ne'ebé mak hakarak halai ba iha área entretenimentu hodi buka rendimentu liuhusi média sosiál ka ou la teknolojia sira ne'ebé mak iha hanesan YouTube, susar. Tanba ne'e, nu'udar artista foin-sa'e ida iha hanoin boot ka iha mehi ka iha esperansa ba iha Timor-Leste. Atu nune'e iha futuru mai, maske ita iha populasaun ne'ebé maka mínimu tebetebes, maibé ha'u fiar katak ho teknolojia sira ne'ebé maka ita iha, ita bele adapta ita-nia an hamutuk ho teknolojia sira ne'ebé mak iha hanesan mós iha rai-liur. Katak artista sira ne'ebé mak maske sira la tampil ka, maske sira la show iha palku maibé, sira bele kria nafatin múzika, i no fim sira bele fó sai ba iha YouTube ka sai nu'udar ka plataforma ida ne'ebé maka sira bele utiliza sai hanesan sira ninia profisaun profisionál. Tanba ne'e nafatin iha esperansa boot ba iha Timor-Leste, iha katak loron ida, ita ninia rai ida-ne'e bele kategoriza ona ba iha legalmente ba iha YouTube ninian, atu nune'e bele ajuda mós ita-nia artista sira hotu, hodi nune'e sira mós iha vontade, semangat, atu bele prodús nafatin múzika, i no fim sira bele promove sira-nia múzika, tantu iha rai-laran no iha rai-liur, i no fim sira mós bele hetan rendimentu liuhusi plataforma sira ne'ebé maka iha, hanesan ho ita-nia maluk sira ne'ebé maka agora daudaun iha rai-liur sira halo. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Nu'udar foin-sa'e, nu'udar animadora foin-sa'e, nu'udar feto foin-sa'e ida, nafatin ha'u dezafia foin-sa'e sira hotu iha Timor laran tomak, liuliu ba maluk sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun iha talentu barak. La'ós de'it kona-ba múzika, maibé imi ne'ebé maka iha talentu kona-ba dansa, kona-ba pinta, kona-ba arkitetura, kona-ba poezia, no talentu iha arte kultura hotu-hotu, labele atu taka an nafatin ka subar leet de'it, maibé imi mós tempu to'o ona ba imi atu hatudu imi-nia talentu ne'ebé maka imi iha. Maske agora daudaun ita sei iha nafatin situasaun ida-ne'e, maibé ho esperansa ne'ebé maka ita iha nafatin, kadi nafatin ita-boot sira-nia talentu ne'ebé maka iha, hodi nune'e sai profisionál liután i ita reza, ita mós, la'ós de'it orasaun maibé esforsu. Ida-ne'e mak importante. Ita tenke esforsu maka'as, hodi nune'e no fim ita bele hetan oportunidade, hodi nune'e ita bele promove liután ita ninia talentu ne'ebé maka ita iha. Liuliu ba maluk joven feto foin-sa'e sira. Ya. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. DJ Sandoval hanesan mós múzikus timoroan ida ne'ebé mós hato'o nia parabéns ba GMN TV. No nia iha esperansa ba oin katak GMN bele sai televizaun ne'ebé kualidade nafatin no lori Timor ba mundu. Nu'udar artista ida ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba GMN ne'ebé mak halo tinan ba dala haat ona. I ha'u-nia esperansa katak GMN bele sai nafatin televizaun ida ne'ebé ke kualidade ba iha Timor no mós bele lori Timor ba iha mundu. Ho programa ne'ebé ke kapás, programa ne'ebé oioin, espera katak ba oin GMN sei sai the best liután. Kona-ba hanesan GMN, ha'u nu'udar sidadaun timoroan ida no artista, ha'u kontente tebetebes ho GMN nia prezensa iha média Timor ida-ne'e. GMN bele promove ema barak liuhusi nia programa. Which is iha programa oin ne'ebé mak ami gosta tebetebes. I ho nia kualidade ne'ebé kapás tebetebes. I ami mós espera boot katak dehan GMN bele loke tan programa ne'ebé mak sei mai iha programa oioin di'ak liután. Sobre nia avaliasaun, ba ami buat hotu, buat hotu durante to'o agora, ha'u sente hanesan buat hotu la'o kapás. Karik iha parte balu ne'ebé mak ladún di'ak, ha'u espera katak dehan sei bele hadi'a iha tempu ne'ebé mak tuirmai, no bele sai kapás no furak liután iha futuru. Nune'e mós Leo Salvador mós hato'o nia parabéns ba GMN TV, sai nafatin média ne'ebé di'ak ba komunidade no artista sira. Ha'u-nia wish ba GMN TV nia aniversáriu ba dala haat mak sai nafatin TV ne'ebé di'ak ba povu tomak, no mós sai nafatin média ne'ebé di'ak ba artista sira, ba komunidade ne'ebé mak agora daudaun no iha Timor no sai ba mundiál hotu, la'ós iha Timor de'it. Ida-ne'e mak wish. I espera katak iha tinan haat ne'e GMN bele sai di'ak liután i depois iha tan programa barak ne'ebé mak sei mosu mai iha futuru. Ne'e ami wishes ba GMN mak ne'e de'it, obrigadu barak. Parabéns, GMN TV. Ya, iha Ivan ho Jojo mós hato'o parabéns ba GMN TV ne'ebé selebra tinan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, GMN. Di'ak, ha'u Ivan. Ha'u Jojo. Ami la haluha hato'o parabéns ba GMN, no espera katak iha futuru mai GMN sei sai di'ak liután, sai programa ne'ebé, ya. Sai inspirasaun ba televizaun sira seluk, no susesu nafatin iha futuru. Sira na'in-rua hateten, GMN mós durante ne'e motiva ema barak, liuliu joven sira. Avaliasaun mai ita, ha'u sente GMN durante ne'e servisu ho fó programa ne'ebé di'ak, motiva joven barak, depois inspirasaun. Servisu profisionál, jornalizmu. Depois iha GMN, iha ne'ebé, iha ne'ebá, iha programa ne'ebé hanesan Sista, Sista Lovers, ho tan fahe informasaun. Média nasionál, kona-ba be. Média, média. Ya. Ne'ebé sente GMN durante ne'e servisu di'ak. Além ne'e, Habitual Record no Mindset Record, sira mós la haluha hato'o parabéns ba GMN TV no Nasionál FM ne'ebé selebra tinan ba dala haat, no sai nafatin televizaun number one iha Timor-Leste. What's up, guys? Ami husi Habitual Record. No mós ami husi Mindset Record. Ami la haluha hato'o parabéns ba GMN ba dala haat. Ami espera buat hotu bele sai susesu, no mós bele sai televizaun ne'ebé mak númeru 1 iha Timor-Leste. Sosista nafatin prevene ita-nia an hodi fase liman beibeik ho bee no sabaun. Uza máskara no mantein distansiamentu sosiál. COVID-19 hanesan moras ida ne'ebé kauza husi koronavírus. Tanba medida ne'ebé ki'ik tebes, dala ruma vírus ne'e besik hela iha ita-nia sorin, maibé ita rasik la hatene. Vírus ne'e rasik transmite husi ema ida ba ema seluk, liuhusi kontaktu fíziku, ou bele mós husi sasán sira ne'ebé ita kaer. Oinsá atu prevene? Iha maneira hirak ne'ebé fasil ita atu halo hodi bele halakon vírus ne'e. Keta haluha atu fase liman beibeik ho sabaun, ho durasaun mínimu 20 segundos atu nune'e bele oho hotu vírus sira ne'ebé belit iha ita-nia liman. Mantein distánsia sosiál mínimu metru 1. Taka inus ho ibun, uza liman sikun wainhira meer no fani. Hatoman an uza máskara wainhira atu sai ba halo atividade ruma. Nafatin rona malu no kumpre regra ne'ebé iha. Iha uma de'it, ami sei nafatin fó informasaun ba ita-boot sira. Iha uma de'it, ita kombate coronavírus. Na'i, ha'u ema baibain, maibé ha'u hakarak fó ha'u-nia fuan. Ya, ita ko'alia kona-ba talentu no potensiál iha joven feto timoroan ida ne'ebé mak la'ós de'it ho oin no lian mak furak, maibé kapasidade iha ko'alia, liuliu oinsá mak bele ko'alia iha konferénsia internasionál sira. Hi, my name is Diana Czerwińska Winian. I'm a representative of Timor-Leste. We're so proud to be participant or delegates for this program. And from this conference, we learn many things that we have not known, and then we can gain more experience and others. So, thank you. Iha Janet Sevins, ne'ebé mak reprezenta Timor-Leste hodi sai hanesan country ambassador ba AIMUN ka Australasia International Model United Nations ba tinan 2021. Dada lia ho Sista, nia sente orgullu hetan konfiansa ba ida-ne'e. Ho idade 17 halo nia fiar an liután, bele hamutuk ho reprezentante nasaun sira seluk iha International Conference. First of all, obrigada ba Sista, obrigada ba tim Sista ne'ebé fó ha'u oportunidade hodi ha'u fahe ha'u-nia esperiénsia, hodi motiva ba ha'u-nia kolega joven sira. Oke, hanesan bazeia ba serka sanitária, oinsá fahe tempu ne'e, hanesan agora ita hatene katak ha'u mós tuur hela banku 12º ano. So, atu besik ne'e ezame nasionál tan, ne'ebé hanesan be, dala ruma okupadu uitoan, i depois aumenta tan ho be programa AIMUN nian ne'ebé hanesan dala ruma halo ha'u sente dala ruma bebani uitoan, maksudnya bebani uitoan tanba iha atividade barak loos. So, fahe tempu ne'e hanesan ha'u kan eskola Santo Inácio Loyola, ne'ebé agora kan ami online class hela, online class hela. So, hanesan segunda, tersa, kinta, sesta ami online class. Nia oras mós la'o nafatin hanesan oras baibain, só ke dala ruma nia minutu mak redús. Depois aumenta tan ho ha'u-nia pozisaun agora sai hanesan country ambassador ba AIMUN nian. So, sai hanesan country ambassador ne'e, nia prosesu ne'e, hanesan oinsá bele selesionadu, oinsá bele selesionadu ne'e mak hanesan, tanba ha'u pernah atende ona konferénsia MUN. So, uluk nanain ha'u tenke esplika lai saida mak MUN. Oke, MUN ne'e hanesan Model United Nations. Ne'e hanesan konferénsia ida ne'ebé harii iha tinan 1968. Ne'ebá ne'e harii husi Amérika rasik. So, nia sede mós iha Amérika. Entaun, iha ne'ebá ne'e, nia hanesan programa ne'ebé khusus ba diplomata sira. Ka ema sira ne'ebé gosta hanesan debate ou ko'alia hanesan sira ne'ebé iha skill ne'ebé tersembunyi hela, iha ne'ebá ne'e, oinsá atu halibur joven sira ne'ebé selesionadu. Entaun, iha ne'ebá ne'e, wainhira sira atu select ne'e, sira tenke haree ba poténsia no kualidade husi joven ida ninian. Iha ne'ebá ne'e, sira sei attach link registration ne'e, por ezemplu, iha sira-nia Instagram account or Facebook account, lae hanesan iha website sira-nia link sira-ne'e, hodi ami joven sira-ne'e, ne'ebé iha interese atu apply ba konferénsia refere. I depois MUN ne'e la'ós ida de'it, MUN ne'e barak loos. Kan Model United Nations, la'ós Amérika nian de'it, tanba ida-ne'e ne'e mundiál ona, dunia nian ona, so kontinente hotu-hotu ne'e, nia hanesan iha iha direitu atu apply ba MUN refere. So MUN ne'e hanesan atividade ida ne'ebé inspira joven sira atu oinsá sira husi sira-nia rai rasik, no mós sira reprezenta fali rai sira seluk, sai hanesan delegasaun ida. Hodi hanesan hato'o fali susar terus husi rai ne'e ninian, oinsá hanesan poverty or hanesan sira-nia preokupasaun husi rai ida ne'ebé hanesan presiza rezolvidu husi nasaun tomak. Nune'e hanesan ami hanesan hato'o fila fali saida mak nesesidade sira ne'ebé sira presiza atu nune'e bele solusionadu iha MUN refere. Hanesan bazeia ba agora kan ita haree situasaun ne'ebé la permite ita atu flight ba rai-liur hanesan ne'e. Entaun, ami-nia servisu liuhusi online de'it. Ami work from home de'it, ami nu'udar embaixadór sira ami work from home. Ami-nia servisu mak oinsá atu promove, atu promote konferénsia ida-ne'e ba ami-nia kolega sira, no mós ba maluk sira ne'ebé iha interese atu konferénsia ne'e. No mós, hanesan esplika mós ba delegates foun sira ne'ebé karik sira selesionadu ona, ami sei esplika oinsá nia etapa atu tuur konferénsia ne'e oinsá, dala ruma husi Google Meet bele, husi Zoom mós bele, hanesan ne'e. No mós, hanesan ohin maun Eno nia pergunta, oinsá prosesu selesionadu, tanba ha'u kan pernah atende ona konferénsia MUN ba kuaze hanesan ha'u pernah atende ona MUN sira-ne'e. So, sira haree ha'u sai hanesan successful delegate hotu, entaun, sira select ha'u, primeiru hanesan ha'u hetan mensajen husi parte AIMU nian naran Chevy, iha ne'ebá ne'e, maun Chevy ne'e, nia menawarkan ha'u, hanesan menawarkan ha'u, karik ha'u interese, hakarak sai nu'udar country ambassador, tanba ha'u mós pernah atende ona multiple MUNs. So, iha ne'ebá ha'u mós interese no mós ha'u mós kontente tanba ema bele tau fiar mai ha'u nu'udar country ambassador ida. Hi, my name is Janet Sabinska Winian. I'm a representative of Timor-Leste. We're so proud to be participant or delegates for this program. And from this conference, we learn many things that we have not known, and then we can gain more experience and others. So, thank you. Sentimentu nu'udar country ambassador, ha'u sente bangga, proud, no ha'u sente kontente, tanba sira bele tau konfiansa mai ha'u, tanba ha'u mós, tanba sira country ambassador sira-ne'e, sira-nia idade mesak 20 anos ba leten sira-ne'e. So, ha'u hanesan termaksud inklui minoridade hela, hanesan 17 anos. So, ha'u sente proud ha'u-nia an mós, no mós ba ha'u-nia inan-aman, liuliu ha'u-nia inan-aman, ha'u-nia família, tanba sira mós suporta ha'u tuir conference ne'e, ezemplu, ha'u-nia biin, ha'u-nia maun ne'ebé karik hanesan ha'u-nia conference sira karik ha'u apply mak ha'u selesionadu, sira suporta ha'u, por ezemplu, hanesan biaya, hanesan ne'e. Kritéria or nia requirements ne'e, hanesan tenke 17 anos ba leten duni. I depois, ema ne'e pernah tuir ona konferénsia MUN seluk, além de husi Australia, mas MUN seluk. Husi Timor, hanesan apply hodi tuir konferénsia seluk, por ezemplu, hanesan Asia Afrika MUN, hanesan foin daudauk ha'u tuir ne'e, ho ha'u-nia kolega sira, or be sira, hanesan além de MUN, iha mós konferénsia seluk ida ne'ebé hanesan nia level ne'e internasionál, por ezemplu, hanesan konferénsia ami apply husi Timor, ami sei bá tuir konferénsia Bali, or Thailand, or Australia, hanesan ne'e. Entaun, iha ne'ebá ne'e, ha'u, I used to attend tiha ona, ha'u pernah, ha'u, no mós hanesan, ha'u mós hola parte ona iha membru internasionál nian. So, iha ne'ebá ne'e, sira recognize ha'u, hodi ha'u bele sai hanesan country ambassador. Kona-ba ema sira ne'ebé atende MUN ne'e barak, tanba la'ós ha'u mesak mak tuir MUN. Iha ne'ebá ne'e ha'u-nia kolega barak mak tuir MUN. Kolega barak loos. No mós hanesan, sira mós hetan, hanesan ami buka hamutuk informasaun kona-ba MUN ne'e oinsá, depois sira tuir hotu. So, ha'u sente AIMUN ne'e sira barak mak hatene ona. Sira barak mak hatene, no mós hanesan, bazeia ba saida mak ha'u promote iha ha'u-nia Instagram, lae ha'u-nia Facebook, iha ne'ebá ne'e sira barak mak husu mós ha'u. Oinsá, Janet, oinsá atu rejistu, Janet, oinsá atu selu, hanesan ne'e. So, sira barak mak hatene ona. Kuaze. Nia benefits barak, la'ós dehan ita tuir konferénsia lae. Iha ne'ebá ne'e ita sei become an international member of the world. I depois ita mós hetan sertifikadu ba konferénsia MUN, no mós sei konsideradu husi Model United Nations katak ita sai ona joven ne'ebé potensializadu, ne'ebé selesionadu iha konferénsia refere hanesan ne'e. Hanesan estudante ensinu sekundáriu, Janet presiza fahe tempu di'ak ba nia atividade sira. Tan ne'e, nia husu ba maluk juventude sira seluk, tantu feto no mane, atu uza didi'ak imi-nia vida joven ho atividade pozitivu sira. Kadi ba, kualkér talentu ne'ebé mak ita-boot sira iha, labele uza sala tempu ba atividade negativu sira. Tanba imi mak futuru ba nasaun. Fahe tempu ne'e ha'u sente, tuir saida mak ha'u enfrenta loroloron ne'e, ha'u sente ha'u bele fahe hela. Hanesan parte eskola online, parte conference ou webinar no seminar sira-ne'e. Ha'u bele fahe hela, oinsá, bele mós halo to-do list, to-do list ida, hodi hanesan atividade ohin loron nian, ha'u bele halo hotu, tuir tempu ida ne'ebé ha'u fahe duni. For example, hanesan dadeer to'o meiudia ha'u eskola online. Eskola online tiha deskansa uitoan, i depois, karik free, ha'u bele halo tiha buat seluk, por exemplo, hanesan, spending time with my family. Maibé karik hanesan iha atividade ida ne'ebé ezije ha'u tenke halo duni, por exemplo, hanesan ha'u-nia kargu ne'e. Entaun, iha ne'ebá ne'e, ha'u tenke koko fahe tempu duni iha ne'ebá. Por exemplo, hanesan loraik, ha'u loke Zoom ba delegate sira hodi ha'u esplika ba sira, oinsá, hanesan ne'e, hanesan tama ba ai-muun ne'e oinsá, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Dala ruma bele, loron ida ne'e 2 sampai 3 jam kona-ba ida ai-muun conference ne'e. Só ke ida-ne'e la'ós loroloron, ida-ne'e la'ós loroloron, só ke hanesan dala ruma hanesan karik, sira presiza ami country ambassador sira-nia prezensa hodi esplika, entaun oinsá ami bele. No mós paling importante liu mak oinsá ami atu promote konferénsia ne'e. So, ha'u sente fahe tempu ne'e ha'u bele maneja ho di'ak hela. Hanesan kona-ba múzika ne'e one of my favorite hobby. Ne'e ha'u-nia hobby, paling hobby ne'e. Só ke hanesan mai ha'u, múzika la'ós ha'u-nia prioridade, ha'u-nia estudu mak ha'u-nia prioridade. Múzika ne'e hanesan hobby de'it, tanba wainhira ó ferik katuas ona ó sei bele kanta, loos ka lae, ó sei bele kanta. Maibé hanesan edukasaun ne'e mak importante liu hotu. So hanesan dala ruma tempu free kanta ho pai, dala ruma hanesan, kanta iha atividade ka programa ruma kanta. Karik iha tempu free. Maibé ha'u la prioritiza ida-ne'e. Hanorin ha'u pasiénsia, hadomi, hanorin ha'u perdua, hakuak ha'u belun. Domin ne'e hanesan tasi ne'ebé nunka maran. Hanorin ha'u pasiénsia, hadomi, hanorin ha'u perdua, hakuak ha'u belun. Domin ne'e hanesan tasi ne'ebé nunka maran. Mama, papá, obrigadu ba domin ha'u sente iha moris ne'e. So far, ha'u seidauk iha planu atu hakerek múzika. Dala barak liu, tanba atu ko'alia ha'u-nia múzika rasik mós, hanesan dala barak ha'u ha'u-nia kolega sira mak kanta, por exemplo, hanesan Junior Timor, ha'u-nia kolega Valdo, Amir, Alda sira. Maibé ha'u rasik, ya, ha'u rasik mak ha'u-nia an ne'e, seidauk iha planu. Karik ba oin ita la hatene, ba oin ita la hatene. Só ke hanesan agora haree mós ba situasaun. So far seidauk iha planu. Múzika ne'e desde ki'ik ne'e, ya, pokoknya desde ki'ik mai, apalagi pai hanesan hanorin kanta. Ya, hanesan tuir, sin, inspiradór, i depois maestru mai ha'u hotu. I depois, bazeia ba istória ne'ebé ha'u rona husi pai sira, ha'u la hatene dehan tinan ida ne'e ha'u komesa kanta ona, hanesan kayak uitoan-uitoan. So, husi ne'e mak halo ha'u-nia minat ba kanta ne'e aumenta fali agora. Obrigadu ba domin ha'u sente iha moris ne'e. Mama, papá, imi fó mai ha'u ilas Maromak. Imi mak ha'u iis moris. Imi lakohi julga sé de'it. Ha'u hanesan nu'udar feto maluk hotu, ha'u hakarak fó hanoin or advice ba feto sira, no mós maluk sira hotu, ha'u-nia kolega sira. Uza ita-nia tempu joven ne'e ho didi'ak. Utiliza tempu joven ne'e ho di'ak, fó ulun duni ba eskola. No mós, importante liu mak ne'e, kuandu ita prinsípiu ida saida mak ita hakarak ne'e sei realiza hotu. Karik ita hametin ita-nia prinsípiu ne'e. No mós prioritiza ba imi-nia edukasaun. No mós saida mak iha imi-nia an, por ezemplu, imi-nia skill ida ne'ebé hanesan hidden hela, labele moe atu espresa sai. Labele moe atu espresa sai. Koko tuir organizasaun sira or karik imi la'ós la iha oportunidade or hanesan seidauk iha kesempatan hodi atende buat sira-ne'e. Koko treinu neineik-neineik iha uma ou halo konversa ho kolega sira, koko ho linguajen ida ne'ebé organizadu, atu nune'e bele treinu imi oinsá atu bele di'ak liután ba imi-nia futuru. No mós, apalagi ita joven hela, ita-nia futuru mós sei naruk, loos ka lae? Ita-nia futuru sei naruk, entaun iha ne'ebá ne'e, oinsá ita tau duni ita-nia an nu'udar joven ida ne'ebé produtivu, atu nune'e prinsípiu ne'ebé ita kaer ne'e bele metin nafatin, so ita-nia futuru bele bright. So Sista, joven mak futuru nasaun. Sai joven tenke sai kualidade matenek. Tanba joven dala ida. Nafatin uza máskara, fase liman beibeik ho bee no sabaun, no mantein distansiamentu sosiál. Obrigada barak Sista, obrigada ba konfiansa tomak hamutuk ona ho ami durante tinan haat. So, happy fourth anniversary GMN TV. Ha'u-nia esperansa GMN TV bele la'o ba oin nafatin, oinsá bele lori liután Timor ba mundu. No mós bele buras nafatin, nia programa sira mós bele produtivu nafatin, atu bele motiva joven sira hotu, atu nune'e sai joven ne'ebé di'ak no potensiál. Obrigada. Ami presiza tebes krítika no sujestaun husi ita-boot sira. Hamutuk ita lori Timor ba mundu. Yap, Sista Lovers sira hotu, ida-ne'e mak informasaun ikus ba epizódiu ohin loron ninian. I ba Sista Lovers sira nafatin sai belun di'ak ba Sista Lovers, ba GMN TV mós, ba Sista Lovers, ba programa hotu-hotu. Espera katak ami fó nafatin inspira nafatin Sista Lovers sira. Espera katak iha programa ida-ne'e, Sista Lovers sira bele foti buat ruma husi ida-ne'e, hodi fó nafatin motiva ba ita-boot sira atu lalika ta'uk atu hatudu ita-boot sira-nia talentu, ita-boot sira ne'ebé mak iha talentu, la'ós de'it iha múzika, maibé iha arte oioin de'it, ba ita-boot sira-nia talentu di'ak, espresa sai, lalika moe, i nafatin promove ita-boot sira-nia talentu. So, yep, lalika haluha atu uza nafatin máskara, nafatin iha distánsia sosiál nia laran, i haluha atu nafatin ba Sista Lovers sira katak roupa ne'ebé mak ha'u uza, nafatin uza husi Lita Gallery, guarda-roupa husi Lita Gallery. So, thank you so much, mana Lita. I hasoru malu ho ha'u iha próxima semana. Bye. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, GMN. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, GMN. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, GMN.